Cadochi Kock, cu deporte. E brasileño Neymar a konfirmá awe ku e lo ta 100% rekuperá na momento ku e inkorporá bèk ku Barcelona, ku ta dia 5 di ougùstùs, i ta konfiá ku e ta kla pa hunga dia 18 di ougùstùs pa e torneo Joan Gamper. Neymar a yega Hapon awe pa traha algun komersial i tambe lo aparesé den diferente programa di televishon. E preselekshon di atletanan di Klup di Atletismo Olimpia a sigui train durante vakansi. Mayoria klupnan di atletismo ta tuma break durante vakansi. En kambio, e preselekshon di age group i Carifta di Olimpia a sigui train. Mester sigui, pasobra si bo bai stop, bo tin ku bai kuminsá ful di nobo atrobe. Ke mi tin preselekshon di age group i mi tin tres atleta pa preparando pa Carifta otro aña tambe. Bo mira ku nan mes a tin un smak tòg durante vakansi pa bin aunke ta e grupo ei so? E smak ta ei, nan smak ta ei, pasobra nan kier sigui, nan kier bai dilanti i nan tin focus ariba otro kareranan internashonal tambe. E trabou pa bo mes ku nan? Bo a traha un plan di training durante vakansi ku ta diferente ku e otronan? Awoki loke mi ta bezig ku nan awoki, e plan ku ami tin traha ku nan awoki ta general, general preparation. Mi ta prepara nan bek ariba tur tur onderdeel pa nan por refresh atrobe pa nan por sigui den djele. Bien, bo bai na tur basics bek. Sí, mi ta bai full na basics bek ku nan pa nan por kuminsá bek di nobo. Ke men den pa nan pa nan por keda sa den e den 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 e den e movimento di e bala pa nan sa kiko kiko ta kiko. Kada un di nan mes sa bin hasi pregunta aserka bo ku tin sierto kosa ku nan no ta bai bon ku mester drecha. Nan sa hasi hopi pregunta nei? Siguramente ku si. Hopi pregunta ta kai, hopi hopi pregunta ta bin di nan banda den mi direkshon. Mi ta kontestá nan, mi ta splika nan en detaye kiko nan mester, kiko kiko ta fout, kiko of kon nan tin ku sigui train. I bo ta duna nan un voorbeeld pa nan hasi el e nan tin ku drecha? Seguramente ku si. Sei mi ta duna nan diferente voorbeeld, mi ta duna nan manera si nan ke kore straight, mi ta duna nan stok den nan man pa nan keda kore kuné, pa nan no swing ku nan man riba abou, pa nan sa kon e e movishon di korementu mester ta. Es un parti importante kon bo man ta move, no? Si, seguramente ku si. So mas lihé e man move, mas lihé e pia tambe ta bai. Nan a komprondé esei ke ta e man ta hiba bo? Sí, e man ta hiba bo. Si bo tin un voorbeeld manera por ehempel, bo ta sinta riba flur, mas lihé bo move bo man, bo pusha dilanti, bo ta wak bo ta sinti ku bo ta lanta fecha flur. Anto e nan ta kaminda bo ta ripará ku ta e man ta esun ku ta na bo e forsa pa bo pusha bai dilanti. E parti kondishon di e muchanan aki, bo tin sèrto eksigensia pa nan kondishon tambe? Siguramente ku sí. Manera mi tin muchanan di kogelstoten, Unda ku mi ta eksihí nan tambe riba distansia sprint pa nan por tin e kondishon pasobra no ta zomaar bo ta yega tira un kogel òf un speerwerper so loke mi ta bezig ku orin awor ki ta speerwerper tambe e mester su sprint tambe tur esnan mi ta bezig ku nan. Pero nan opkomst den vakansi bo ta satisfecho ku nan? Siguramente ku si, siguramente ku si. Hopi satisfecho, kontento ku mi tin nan ainda kinan nan ku mi. E trabounan ta bin sigui? E trabounan ta sigui i lo keda sigui. Bon, muchanan ki éxito for di awor, pasobra nan tin ku traha duru pa keda den forma pa e kompetensianan ku ta na kaminda. Franci, Eichel.